Arkanor bútore hás gorí anar ze Rohingyar hátiyar dóri ze parti ókkol asé, tarálla buli hoiyé enar hás gorí enar Mog bagiye din bodine ehón hás gorí Busidong, Rasidong ar Mondur mazé ódor beci zulumore barái félai de, inor kessú hóbor loi. Ar Arkanor bútore maa boin ókkolottu héndilla gá fesara ói na, fottí ekkán toónor mazé dabai óisotor elac nafá de, inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí enar NUG torfóttun héndilla military council ore dóri enar ICJ mazé loi zai enar sáza dibolla hókum goijjé de, inor kessú hóbor loi. Ar ziba 45 or torfóttun héndilla hono hában hás gorí enar zin Mog bagi de military ye 2017 mazé Rohingyare 2025 foijjonto genocide gorédde asé, inore sáza dibolla buli hoiyé enar ICJ mazé tuli enar. Ar hás gorí enar Bormar bútore héndilla 2025 or mazé bút óibo de, bút ibare óito no dibo buli hoiyé enar héndilla NUG torfóttu elan goijjé de, inor kessú hóbor loi. Malaysia mazé héndilla 2 lombor UNO card banai diyara héndilla US or mazé foóñsaibo hoódde. Ar US ottu héndilla Rohingya refugee ar onnanno refugee ókkol loi za bon goijjé de, inor kessú hóbor loi. Añára sá háziri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morodor bái, muggún bála asó né? Alhamdulillah, bála asó né, bála asó né. Aijja óilde 2025, 2 macor aijja óilde 7 tarík. Morodor bái, en hás gorí enar ehón Arkanor bútore Mog bagiye dhoilla bodhoilla torika loi enar hás gorí enar Arkanor bútore zulumore barái féler. Héndilla zulumore baráite baráite ehón Mog bagiye Mondur de Busidongor mazé ze zagaginor mazé kobza goijjé de asé, kobza goijjé de zaga hínor mazé fottí ekkán farar mazé Rohingya ókkol áñça fira, sola fira goré de héndilla moka loi loi sai sai enar héndilla gorí main bun ókkol garai eronor duara Mog bagiye main bun zeéñtte garaiye óite aijjó foijjonto no tulé de hínolla buli hoiyé enar héndilla Rohingyar gorusól buli hoó, Rohingyar fuzziyain buli hoó, ar Rohingyar hono hában murubbi buli hoó, ze hono uggwá manúic héndilla rasta bai áñça gaça goitté héndilla main bun fúçi enar héndilla kessú maincór zan zargói, ar kessú maincór théng siri zargói, ar kessú maincór át siri zargói de héndilla beci dahá zar. Morodor bái, enaró sáñte háñte Mog bagi héndilla mani point guraiye de, ze point or duara héndilla main bun fúçi enar héndilla Rohingya koum baáttu bare hótom ói zaibólla, ar ze Rohingyar hátiyar dóri ze parti ókkol asé, ítara hon zaga bai aiyé de, hon rasta bai aiyé de, héndilla zaga ókkol sai sai enar Mog bagir torfóttu main bun boanor duara héndilla beci beci manúic ókkol ar beci beci Rohingyar gorusól ókkol héndilla fori fori enar main bungor mazé din bodin héndilla mori zargói de héndilla yó dahá zar. Morodor bái, enaró sáñte háñte hás gorí enar Busidong, Rasidong héndilla Mondur mazé ar Ing Pogu toónor mazé, Mraur mazé héndilla dhoilla bodhoilla zedún toón ókkol asé Aikkafor mazé, ze kemp ókkol bani enar raikké de asé héndilla Rekan Prenor bútore, zaga hínor mazé hás gorí enar fottí ekkán zagar mazé héndilla Rohingya ókkolore dabai ocúd gorí no fari enar héndilla gá fesara ói enar héndilla dhoilla bodhoilla ocúk ói enar manúic ókkol din bodin mori zargói de héndilla dahá zar. Aró sáñte sáñte héndilla dabair elac no fadde nolla buli, sóiyi dabai gorí no fadde nolla buli héndilla gá fesara ói enar kessú át siri zargói, kessú théng siri zargói de héndilla yó dahá zar. Te hás gorí enar ze Rohingya gorónor bútore asé, inolla buli hoiyé enar just héndilla biyaramottu basi faribólla buli hoiyé enar baár decor ze tará báiyain ókkol asé, tará furafuri kucíc goríbo buli añárar torfóttu acá gorí. Morodor bái, enaró sáñte háñte héndilla NUG torfóttun Arkanor bútore héndilla fura Bormar bútore zedún ehón zulum ódde asé, zulum óinore tíya garai enar hás gorí enar hono hában military council ore 2017 óite aijja 2025 foijjonto héndilla Rohingya koum buli hoó, aró dhoilla bodhoilla koum ókkolore héndilla hono hában 30 lakor uore koum ókkolore góssora banai félaiye, ar héndilla hono hában 3-4 lakor uore manúic ókkol 2017 óite 2025 or bútore héndilla manúic ókkol mori giyói. Inor héndilla bodola loibolla buli hoiyé enar hás gorí enar ICJ mazé héndilla international court or mazé tuli enar hono hában ICC mazé tuli enar, ICJ mazé tuli enar héndilla criminal court ókkolore héndilla 14 lombor kanun solai enar hás gorí enar Min Aung Hlaing ore de héndilla military zimmadar ókkolore tuli enar UN or torfóttu dóri loi zai héndilla sáza dibo buli hoiyé enar NUG torfóttu aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Morodor bái, enaró sáñte háñte hás gorí enar ziba aró sáñte sáñte héndilla hono hában ziba NUG torfóttu héndilla Bormar bútore héndilla 2025 or mazé ziba military kanun loi enar bút goríbolla sar, ítara 6 mac foijjonto thaim loiyé de, thaim iba baade, yá baade 6 mac foijjonto thaim loi enar ziba bút goríbolla sar, bút iba hoóde asé óito no dibo buli hoiyé enar héndilla NUG torfóttu elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Kiyólla buli hoilé in military héndilla kanunore thikai rakíbolla buli hoiyé enar hítara zobordosti gorí enar hon torika loi enar bút ókkol gorí enar héndilla andaijja kanun solai enar héndilla gorí enar zobordosti gorí enar héndilla koum ókkolore mara sadara gorí enar, koum ókkolore muk bandi enar héndilla gorí enar, zulum gorí enar, bút gorí enar héndilla bút ókkol hásil goríbolla buli enar military council or torfóttu kucíc goilleyó, lekin hodan cíc héndilla mane ki NUG torfóttun honódin bútin óito nodibó buli hoi enar, bútor age age foijjonto héndilla zin military zibá powerful asé, ibáre héndilla báñgi félai enar héndilla federal democracy banaibálla buli hoi enar héndilla bútor agottú tará héndilla kucíc gorí zaibo buli hoi enar héndilla NUG torfóttu elan goijjé de héndilla dahá zar. Baradar bái, aró sáte sáte héndilla zibá Fortify Rights, zibá media ókkol asé héndilla, tarár torfóttun héndilla Arkanor bútore ehón hás gorí enar in ódor biyót 2017 óite ze 2025 or bútore Rohingya koumor honó zanor hefazot nái, no tákibar hefazot nái, no hánar honó thík nái, no daba ócudor elacor honó thík nái, ennánolla buli hoi enar dhoilla bodhoilla torika loi enar héndilla Mog terrorist ókkole zulum gorédde inore bon goríbolla buli hoi enar, ar military 2017 or mazé zulum gorí enar Rohingya koumore genocide goijjé de asé, ar héndilla ehóno e system loi enar héndilla Mog bagir torfóttu 2024, 2025 or mazé aijjó foijjonto genocide tarár torfóttu bon no goré de ennálla buli hoi enar Fortify Rights or torfóttun héndilla gorí enar UN ore de héndilla ICJ re héndilla international court ókkolore aros goijjé de héndilla dorbodol héndilla Mog bagi ókkolore dóri loi zai enar, ar héndilla honó hába military council ore dóri loi zai enar, taratori sáza di enar furafuri action loibolla buli hoi enar héndilla kanuni hélaf ham goré de ennálla buli, insanor hókore maro goré de ennálla buli hoi enar, tarare joldittú joldi dóri loi zai enar, ICJ mazé loi zai enar, tarare court or mazé sáza dibolla buli hoi enar héndilla Fortify or torfóttun héndilla aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, aró sáte sáte héndilla Malaysiar mazé héndilla noya refugee ókkol aiyé de héndilla kessú manúic ókkolore héndilla maincé héndilla ek lombor card banai dibo buli hoi enar héndilla kessú tiya foicá uddár gorí enar, ar kessú kessú manúic ókkolore tiya foicá hái félai de héndilla card ókkol banai no de, dui lombor card ókkol dórai di enar héndilla US or mazé foóñsaibo hoi enar, baár decor mazé foóñsaibo hoi enar héndilla tiya foicá loi enar Rohingya koumottú usól goré de inore bon goríbolla buli hoi enar héndilla Malaysiar torfóttu, Malaysia UN or torfóttu aros goijjé héndilla yó dahá zar. Aró héndilla zodi hami zodi gorér en zodi hoó de óile héndilla Malaysia kanuni hélaf ham goré de inolla buli hoi enar Malaysiattú héndilla din bodin manúic inore tuwai enar gireftar goríbo buli hoi enar héndilla Malaysiar torfóttun elan goijjé héndilla yó dahá zar. Ar US or mazé za bon goijjé de héndilla buli hoi enar héndilla Donald Trump or torfóttun héndilla US or mazé Rohingya loi za ar oinno oinno koum ókkol héndilla honó hában refugee ókkol loi za cancel goijjé de ennánolla buli hoi enar Rohingyalla beci afsus hotá, ar refugee ókkolla buli hoi enar beci afsusor hotá buli hoi enar héndilla UN or torfóttu aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, hás gorí enar Bormar bútore ehón hás gorí enar honó hában héndilla America, US or raza honó hában Donald Trump or torfóttun yar age fottí bosóre héndilla school olla buli hoi enar, refugee lla buli hoi enar héndilla honó hában 40, 45 million or uore foijjonto tiya ókkol héndilla US dollar modot goré. Ehón US dollar iba no dibo buli hoi enar héndilla Americar torfóttun héndilla honó hában Donald Trump or torfóttu furafuri inkar gorí di iba ekkuare stop, ekkuare bon gorí di félai de héndilla yó dahá zar. Ehón hás gorí enar zin Bormar bútore zin refugee boni giyé de manúic ókkol asé ar school foredde asé, inolla buli hoi enar beci musibotor halotor mazé time ore guzara foribo de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, aijja ar hóbor eille durano faro de óile video beci beci gorí share goríba. Ar zodi inde subscribe no goró faro de óile subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.